La cámara se cansa a captar la velocidad del movimiento. Se cansa a captar la velocidad del movimiento. El día que le digo, papi, te voy a presentar a mi hermano, 2 metros. No se cae, encima, hombre. Pero es que es muy rápido, es que no alcanza a ver la velocidad del movimiento de la cadera. Uy, el No, claro, le sale movido ahí la Tome foto. las pinzas. Le sale movido. Es tan rápido que la cámara no la alcanza a percibir. Claro, claro. Oigan, en eso queda la